Kaj bi najbolj... Bruh. Come on. This is this and this is... But... Bruh. Bruh. Sorry. Danes bomo se igrali Pictionary. Sem zvedel 5 minut nazaj, kaj je Pictionary, menda rišeš, drug pa ugiba, kaj je to, kar si nakracal. Midva sva Anej in Ula, tam sva eni drugi. In Anej in Ula bosta danes zmagala. Tako. Hvala. Če pa ti je video všeč, pa lajki, šeri, subscribi, komentiraj in povej, da smo da z Ulo najboljši risali. Pa nisi me na robo vrne. Ja, obed. Čakaj. Snežinka, Aha. sneži. Snežinka, okej. Dobro, sej kontam, da je snežinka. Sneg. Snežino. Snežno. Snežno vreme. A ja, snežinka, okej. Ja, a mi lahko kaj narišeš v zvezi s tem? Bela snežinka. Bravo, fajn, super. Štipke, 1-0. To pa je bil full dolg sigh, zdaj. Sigh of relief bi zdaj na Netflixu. Zakaj pa ti gledaš Ne, to? zato, ko sem se nazaj Pa ne, totalno videl, kaj je. Ja, a Ne, ni ne? drugač videl. Ker sneži tekle na Kaj kluka, Glej, vsta stari, to mi po to tudi čez vidiš, kaj V piše. redu, dobro. Ne, pred. Let's play your game. Ja, to je bilo zdaj Težka nekaj. bo. Ne, sprej. Predolgo črta meni. Palca. Trebušta pisava. Zastava, sekirca. Ful težko. Sekirca vmet. To pa ni. Wow. Prosti komad, no pa je res težko bilo za ja. Tudi če bi... Sekica. Ja, da Sorry. ti. Če imam zelene, ti imaš. Ja, pa... Pa zakaj? Ja, to. Ne bi zelenega, fuj. Okej. Tudi Green Lives Matter. Ja. LOL. LOL. Zdaj, ali bo grozno, ali bo pa full easy. Fajn. Ja. Ja. Okej. To je pončo, mi prekriva pogled. Ok, dve besedi sta. Prva je besede. kratka. Pač to live. Puščica. Tarča. Na Ja. frišno! Ne. Na list, na harmoniko. Na gulici. Da. To je drugače. To Ta je grozna. Kako bi ti to pokazal? Ne. Ne bi, ne. Ok. Ja, smo že v deficitu. Ne, nema, reda je. Ne. Reda je. Zelena ne smeš to risati gor. Zelena ni good luck, stari. On je bringer of good luck. Not even leprechaun can help you now. Smo videli, ja? Juju. Pegla, ja. Oni bojo enciklopedijo mora napisati ga. Ajde. Sam nekaj, to so besede ali so črke? Beseda. Jedi. Kjer opušča. Puščici smo zgubili, je že fertik. Morje. Voda. Jaz ne morem vode piti. Oj, Ne, hiša. Barka iz perja. Svetilnik. Ja, na primer, Ladja. Ja. Čovn. Tega levi ali pa so. Ja, zdaj, a ti veš? Sam ne povedati. Še daleč je do Portorožja. Bravo. mega strah. Big brain. Good job. Jaz sem drugo mislila. To, ga si ti prej lahko razumela, sem Ne, on pač prosim, no, prosim. Zdaj to narišem. Ula, ti raje. Še daleč je do zmage. Ja, predaleč. Dve. Dobro, moraš vedno dve besede, to je kot nekaj. Okej. Puščica.
Ja, šala. Punca. Punca. Deklica. Dečva. Sončenje. Kdo je to? Je jaz. Ne vem. Ne, punca, deklica. Jaz. Rewind. Jaz, Ula. Ložar. Ne. Ula, la. A resno? I'm a god. That's cheating, man. Ni cheating. Zdaj bi narešil ulala. A ja, čalanka. Ja, tebe sem risal, no, sem si malo zgledaš ono iz Mad Max, ampak dobro, Dobro, ne, makes sense. Fair. A lahko mi da prebereva, pa da bi ga. Si spreman? Ja. Zakaj pa ena beseda, ni dobro lahko. Človek, kaj je sonce? Kaj bi naj bilo? bruh. Come on. This is this and this is... But, Sorry. No, kaj je nama to? Kaj, dva? Čaj. Ižen zakonski otrok. Ja. Jaki. a ja, okej. Kaj? Ja, kaj? Ne, ej, pa kaj kažeš? Come on. Fridays? Budala. Ne, konc. Sta... A ne, nehi. Ne vem, kaj bi naredil. A si to A, jaz probim, kaj je? Kaj bo nama to? Poročenca, do prstana, vidiš. Aja, jaz sem gledal na to neki ptiča, kaj rišiš to? Muda sma zmaga, ona dva nista. Zmaga. Bi Ali pa, bo itek že od začetka logično? tako sem rekel, no. Ampak bi pa rad, da vi delite ta video med svoje prijatelje, da vsi vidijo, kako ona dva ne znata risati Kjero in ne loserja ugotavlja. sta. Ja, pa subscribite, pa šerite. Tati je prejšnji video, ta je pa on, ko bi ga Ula predlaga. Tukaj je pa subscribe button. Ja. Ciao. Fajn bote. Jo, čau.